Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду шуьга, вуьшта. Вай запись ю, йоьдуш. Аша шен телефон хьанийсича ваша, йиситти висар, ваша, вот иштта. О, иштта дика ю хьуна, иштта дика ю хьуна. Буьйса дика хуьйла. ХӀун дало шуьга, лардой шу? Тахана хьо сиха волуш волу дела, сан Ӏад Ӏийра хьуна. Хезий хьуна со? Хеза хьуна, буьйса дика йойла, йиша. Дала везийла. Дала дика цӀе дерзадойла оцу кӀентан. Дала аьтто бойла шу, везан Дела. Амин, Дела. Тахана, йиша, боху, хӀун ду вай тахана, Муслим бохуш, жима кӀант ву-кх Москва. 14 лет долуш, чувала тӀаьхьабовла лелаш, гӀазкхий Ӏедал ду, иза арахь вовшах латар хилла, Михайловка была на улице, из-за этого они уже хотят ему срок дать, несмотря на то, что он там действительно был потерпевшим. Но мы боремся, мы, Дала мукъалахь, вай вуьтур вац, Дала мукъалахь. Юсуп вуьтур вац, Абузар вуьтур вац, дӀагӀоги Балашихехь Юсуп, ши случай ю хилларг ца хуучарна. Цхьаьна 16 шо ду, аса Балашихехь ву, аса чувоьллина чохь волуш ву, вукхунна 14 лет ду, аса Химкехь ву, Муслим бохуш. Аса чувоьллинера цара, цхьа ши де чудаьккхичуха, тӀаккха дукха къахьийгина, къахьийгина, хьан араваьккхина хӀинца. Под домашний арест ву, ну, юха а чувала гӀерташ, иштта коча баьхкина бохуш бу. Мы вот будем бороться, Дала мукъалахь, Муслим валита, Абузар араваккха, Дала мукъалахь, Дала нийсонан тӀехь чӀагӀдойла вай, Дала мукъалахь. Дала аьтто бойла-кх шу, везан Дела. ГӀуллакхана арадевлла лелаш ду-кх шу, Дала аьтто бойла шу, везан Дела. Дела реза хила. Иза вай иштта цхьацца моменташна кхузахь, ну, дӀатесна нуьцур йолуш яц. Дала мукъалахь вай хьовсур долуш ду. Тхо-м кегий нах, тхуна-м атта дара, йиси, тхо-м, ладно, вада а, хьада а, ва. Хьан могушаллаш муха ю, хьан гӀуллакхаш муха ду, хӀун ду вайгахь цӀахь, ахь дийцахь, хӀун цхьа. Сайн могушалла ца юьйцу хьуна ас. Сан могушалла яа яц хьуна. Шо герга хан ю хьуна со лазарца йолу. Ас и а ца юьйцу хьуна. Иштта кӀант цхьа декхарийлла а ву хьуна. И цхьа мотт тоьхна, и дӀа аьлла, дӀа а вигина, кхо-биъ бутт баккхийтина, хьаваийтина сан. Юха цул тӀаьхьа кхаа беттан марханаш долуш дӀавигина, шо герга хан яьккхина, хьаваийтина цара. ХӀинца хьаваийтича цара, тхо чуьра ара а даьхна, цӀенош дӀадаьхна тхоьгара. Иштта четвёртый стадий йолуш да а ву цомгуш, операци йина. Деккъал цхьа диъ бер ду оцу кӀентан. Сан пенси оцу цомгуш волчу, оцу чохь волчун пенси бен кхин тӀедала хӀума а дац тхуна. И ахча дӀа ца делча, тхан цӀенош хьа а ца ло цара, я оцу кӀантана болх хьа а ца ло цара. И мотт тоьхначун цхьа шена цхьа мела хир бу-кх, цхьана дийнахь карорна дара шуна и. И дакъа а доьхкина оха, квартира а йоьхкина оха, шиъ-кхоъ машен а йоьхкина, кредит эцна, иза дӀатокхуш ду тхо. Кхин дан амал а ца хилла. Бераш ма цӀа дахийтахьа вай бохуш, и бераш ца Ӏа суна. Шен хӀуъа хилахь, шен декъа тӀехь вала лаьара шена бохуш, и таг. Нийса кхин. Иза, дан амал ца хилла, мотт тоьхна боху, хӀун боху ду? Сенах мотт тоьхна, муха мотт тоьхна, хӀун боху ду? Иштта улла, иштта хӀокхунна, иштта дӀааьлла-кх цара, оццул охьадилла дезаш ву аьлла. ТӀаккха цара и дӀавигна. А, мотт тоьхна ма ца хилла, он написал заявление на него, получается, да, что он должен деньги? Не, позвонил он. Цаьрга, цара тӀаккха дӀавигна. Кхо-биъ бутт баккхийтина, цӀа ваийтина. Юха хӀара операци йина, вониг йолуш операци йина, больницера цӀа веана а волуш, кхаа беттан марханаш долуш. Тхо ара а даьхна, и догӀанаш цара тхоьгара дӀаэцна. Мичара даьхна шу ара? Мичахь ду шу? Мичара ду шу? Юьртара даьхна ара хӀара, чохь тхайн цӀахь цӀенош дара тхан. Муьлха юьртара ду шу? Новый Атаги ю-кх тхо. Йоккхачу АтагӀара ду шу, дуй? Жимачу АтагӀара ду-кх тхо. А, Новый Атаги. Старые атыги, новые атыги, все кхеташ. Ай. ХӀинца кхин дан хӀума а ца хилла. Шуьга орца дехнера ас. Шадерг ца хилла. Мел хилла а гӀо хир дацара те? И догӀа хьалур дацара те оцу стаган синтеман? Хьуна бакъдерг дийцахь, массарна а тӀехӀиттийра, тезет хӀотта, тхайн керт ков дезара тхуна. Оцу наха тхо хӀинца хьа а даьхкина, гӀалахь нехан цхьа тиша чоьнаш чохь ду тхо. Тхуна тхайн керт ков дезар ди, и хилахь тезет хӀотто, со лаьара я важа лаьара, хьалха мила вер ву, ма ца хаьа, Ильяс. Цхьа жимма шуьгара гӀо оьшура суна, шайн дан амал делахь аша суна гӀо дича, атта доьхуш яц хьуна со сагӀа, Ильяс. Ца яьлла доьхуш ю хьуна со. Вай, ман ца доьхуш дац, сагӀа доьхуш дац, вай гӀо доьхуш ду, вай гӀо кхойкхуш ду вай. ГӀоне кхойкхуш ду вай. Хьажал, хьо сиха ма лела хьайна. Переживать ма делахь, хьажал, гӀо дийр ду дерриг, дер ду, хӀунда ца деш ду? Вай нах ма дуй вай, нохчий ма дуй вай, в любом случае. Бусалба нах а ду вай, дикачу ма тӀехь гӀо хӀунда ца деш ду? Валлахь, дийр ду, вай са а дер ду, эзаршкахь вай нах, къонахийш дийр ду. Со хӀун ала воллура, йогӀу, жимачу АтагӀахь цӀено дара вай, иза цхьана декхаран дахьана дӀадаьккхина вайгара. Правильно? Дукха юй и хилла история. ХӀунда вайга шинга хьосташ дуй, цхьа жима понимание хилийта гӀертара со. ХӀинца конце мая хилла кхин. Мел ахчана дуьхьал даьккхина цӀа дӀа? 13 ах ду кхин дӀадала дезаш дерг. Важа оцу тхайга дала. 13 ах, царна тӀехула декхар ваханера иза нахана? Валлахь, суна хӀун дина ма ца хаьа, Ильяс, хьуна бакъдерг дезахь. Суна, тхуна гина сом ма дац. Тхан декъа тӀе деана. Суна сом ма дац, ну, по факту бинарг, тешнабехк бинарг. Вай кӀант ваша ша ма вуй, цӀе цӀа доцуш, ши да-нана дитар, соьга хаьттича, хӀунца, массаьрга а хаьттича, иштта хир ду-кх ас, хӀунца, тахана кӀантана тешнабехк а хилла, и цхьана цхьа хӀума а дина, цхьана декхаре бале а вахана, да-нана, тахана шу цӀа ду-кх иза, хьалха дуьйна, мацах дуьйна ду-кх шу цӀа, дуй? Дер ду. О, тӀаккха сбор йинера тхайна, кхин дан хӀума а ца хилла. И телефон тоьхна, и сбор дӀаяккхийти цо цаьрга, Ӏедале телефон тоьхна. Кхин хӀинца кхин дан амал дацара тхан, Ильяс. Тхуна муьлхачу агӀор гӀо хир дара те? Ма мела хир бара. Сборш, да, иштта сборш бахьана долуш, хийла цӀахь цхьацца нийсхо йоцу деана дӀайохуьйту и сборш, хӀунда аьлча цхьа именно шу сбор аьлла дац, цӀахь сборш ца яйтара, суна хезначу тӀехула сборш а вай еш яц, сборш вай йийцча а яц. Вай хӀинца ахьа шуьга боху, шуьга кхайкхинера со, шайн иштта цхьа гӀо хир дацара аьлла. Вай муьлш ду, вай, мы народ, вай гӀалгӀай, нохчий, цхьа къам ду вай, вай ду, цхьа дика тӀедеъча вай нахана улле хӀуттуш, тӀаьхьахӀуттуш, нийсхон тӀаьхьахӀуттуш, валар виссар хилча, Москва хилча, Парижа хилча, Германия хилча, нийса бен дац иза. Иза цӀа вахьа, хуьлий цӀа вахьа веза, цӀа ван веза, тӀаккха тӀевиснехь, алависнехь, цхьа тешнабехк хилла, цхьа хӀума хиллехь, цунна вайгара дуй, нах хуьлий вай нах гӀо деш, иштта хӀума ду вай, вай дуьйцург дац, вай иштта ду, вот вайнехан вежарий дикан ван аьлла вай йина группа а ю, Telegram-канал а ю, иштта кху чохь, иштта кхуманах кхеташ, кхуман тӀехь, кхуманах дог леш, иштта хьо санна ситуаци Ӏоттаелча, дог леш, иштта вежарий бу, 2-3000 саг а ву кхузахь. АлхьамдулиллахӀ. Цхьаьна и, кхин и цхьа 300 эзар хилча дика дара иза, дукхох дика далур дара-кх вай. Дикачу хӀуманна тӀехь кхин а дукхох совдевр дара-кх вай. Са йисит, со хӀун ала валара, хӀунда цхьа вайга хьовсуш берш буй, цаьрга кхоллур долу вопрос ду хьуна ас хӀунда юьйцург, хӀунда аьлча вайши къамел динчул тӀаьхьа яра ас YouTube чу выложить йича, цул тӀаьхьа нах хьовсур бу, нах хьовсича, цигахь кхуза бухахь указать йина хьан номер хир ю, хьайн Сбербанк делахь, банковский карточка ду, хьайн Сбербанк хуьлийла, любой банк, хьан мила банкехь карта ду, хьан карта указать йийр ду вай. ТӀаккха, прежде чем, чтоб цхьа хьуна иштта накъосталла дан, кхин цхьа хӀума деш хенахь, хьо елахь, мила а велахь, саг хьошуш, цхьа тӀаьхьакхиа ма гӀерта иза, хилларг хӀун ду теша? Вообще, аьлла дац. КӀанта, хӀунца хьуна ахь боху, вай чу-м ца деана цо боху ахь и ахча. Цо цу ахчанах хӀун дина ца хаьа суна, но тахана цӀа а доцуш дисна тхо цхьа декхаран дуьхьал, цӀа дӀа а даьккхина, ара а волу гӀала Ӏаш ду тхо элира, цхьа элира. Хьайна аьтто белахь, и случай ю, цунах лаьцна цхьа кратко, по поверхности хьайна дийца аьтто белахь, или хьайна дийца бегӀал де лаьа дуй, иштта дацахь ца оьшу хьуна. Просто мы можем промолчать, хӀунда аьлча, дийцича, нийса дерг хиъча, сагана мел чӀогӀа горькая правда аьлча, в любом случае, на правду приходит только настоящая сила. Иштта лаьа, вуьшта лаьа дуй, мне так кажется, дуй. Поэтому хьайна аьтто белахь, кӀант хӀинца мичахь ву? ХӀинца цӀахь ву и. Паспорт цаьргахь ду, балха ваха а йиш яц цуьнан. Балха мичахь вара иза хьалха? Эцу гӀалахь цаьрца балхахь вара кхин. Цаьрца имеешь в виду, Ӏедал балхахь варий, варий? Да, да, вара, хӀаъ, вара. Ӏедал балхахь варий, полицехь вара, варий? А, вацара, вуьшта балхахь вара. А, ну, кхетта хьуна, ца оьшу хьуна тӀаккха подробно дийца. Полицехь балхахь вара, ма шо ду шу кӀант? Цуьнан 40 ду-кх. 40, доьзал буй цуьнан? Йиъ йоӀ ю. Диъ бер ду-кх цуьнан. Шен хӀусамненца диъ бер а долуш, йиъ йоӀ йолуш, иштта. КӀант цхьаъ ву шу вуй? Шиъ ву, важа цхьаъ лазийна ву тӀом болчу хенахь, герз кхетта, но больнице доьлхуш, лазийна ву воккханиг. Иштта агӀонца осколкаш йолуш, уьш дӀаяха мегар дац аьлла, иштта. Жима цкъа хецалой дӀаволало, и цкъа а юха вола а ца воллуш вуьсу и, уьш хьама е аьлла осколкаш, и балхана болх бан а ца белла, дӀабаьлла и балхара. ХӀара балхахь вара. Тхуна цкъа а цкъа цо и дина эр дацара. Цо и муха дина а ца хаьа тхуна, Делан дахьа Ильяс, хьуна харц дерг ма ца дуьйцу хьуна, цуьнгара и муха даьлла а ма ца хаьа хьуна тхуна. Цуьнга цхьа корта хьаьвзина хилла хир бу. Шена хаьий цуьнга шегара и муха даьлла, цо ша объяснять дой? Шегара хӀун даьлла, шегара муха даьлла, шена дойзина хир ву. Кхин дер дац, ша кхин лелор дац, шегара и муха даьлла ца хаьа шена боху оцу кӀанта. Молуш вац и, уьш вац и. Совнах сом духкур долуш вацара и. Цхьамма Ӏехийна оцу чу ваьлла хир ву-кх и, оцу игра чу. Ша и дац. Игровой ловзана иза, ловзаний? ХӀаъ, и долчу тера ду-кх и, кхин хилла, цхьа дина хилча тхуна цхьа сом ган ца деза, чу да а ца деза. Лелийна цхьа а хӀума а дац цо, дина хӀумма а дац ала гӀерта хьуна со. Цомгуш да а ву цуьнан. Имеется в виду, цхьа психотропный, наркотический, алкогольный хӀумаш лелош вац боху, ой. Вац. Анализ оха тхо динчунах ца тешаш, анализаш дӀа ма елла оха цуьнга, кхузза анализ ялийтина. Вай къа дуьйш дина цо иза, къа дойуш дайина цо иза, или хӀора дийнахь ловш. ХӀун дина а ца хаьа тхуна цо цунах. Шегара и муха даьлла ца хаьа шена. Кхин ша и хӀума лела. Хорошо, подробно ца дийца. Мел ахча ду иза? 13 миллион элирий ахь? 13 500 ду кхин диснарг, 23 дара и. Цунах оха квартира а йоьхкина, дакъа а доьхкина, кхо машен. 3 миллион ахча декхар вахана иза, шуна а ца хууш. Вахана, Ильяс, ас хьуна харц дерг ца дуьйцу хьуна. Сайн вешега санна дуьйцу хьуна ас хьоьга. Хьуна со, сайн даамал хиллехь, со шоьца связе ер яцара. Харц дерг-м ца дийцара ахь иза, со тешара 23 миллион вахана аьлла декхар. Ну, хӀун дина теша, мича дахана и 23 миллион? Цкъа и хӀума лелийна. Валлахь, ца хаьа. Вай муьйхуш дуьйцу, иза лелийна хир дацара. Иза, может быть, человек тысячу раз хороший, быть, 1001 раз допустил ошибку. Ну, как, что это, что за ошибка? Вот, ошибка, цхьана ловзина иза, 23 миллионах казино чохь, цхьана дийнахь дина теша цо и проиграть? И цунна 23 миллион делларг а мила ву теша, и ма дуй интересно. Цо жим-жима хьаоьцуш. Или нехан цхьа бюджетера ахча хьаоьцуш. Бюджетера ахча хьаоьцуш, и ду цо доьхкинарг. ХӀокхуьнга охьадилла олий хьалуш хӀокхо цхьаъ деш хилла-кх цунах. ХӀун дина а-м ца хаьа тхуна, Ильяс. Делан дахьа ца хаьа. Делахь хьуна-м ца хаьара хьуна хӀун дина, хӀинца вайшинна хьожучара цунах хӀун хилла, хӀун ца хилла ца хууш. Со кхерах чӀогӀа. Нах ца кхетар цхьана агӀор хилларг хӀун ду тӀаьхьакхиъна, ер-ер дан а дина, дохко а ваьлла, всё, ер-ер хиллера, кхин дальше, короче, кхин дан, цо динарг дуйна. Кхин чонах а масал хилийта, и санна долу хӀума ца дайта. Пример, как пример дуй, иза а дика дара иза дам, дан гӀертачуьрга а, дан дагадеанчунна а, и санна долу хӀума дича, вот, хӀу тӀе кхочу, дӀагайта. Цу хӀуманна дика дара иза дам. Ну, хьуна ца хууш хилча, ша цӀахь вац и, вац и? ЦӀахь ву. ЦӀахь ву иза, араваьлла ву кхин. Чохь вац. ГӀалахь ду шу, дуй? ХӀаъ, гӀалахь нехан чохь ду тхо. Цхьа тиша чоьнаш ю, тӀех шу нах чохь иза. Оцу чуьра и ша болу гӀурт дӀа а баьккхина. Нах шайн чу гергара нах елла шуна и чу, бесплатно Ӏайча ду шу, амма бу шу. ХӀаъ, гергарчара чу дахкийтина ду. И шу кӀант цӀа дӀа а даьккхина, ара маца дойла? Тхо хӀинца марха ма даьстинехь дойла-кх тхо чуьра ара. Марха даьстина шолгӀа де дара я кхозлагӀа де дара, бахка а баьхкина цара. Чуьра ара а даьхна, догӀа дӀаэцна-кх тхоьгара. Делан дахьа дара, тхойшинна ца оьшуш хӀума ду-кх, Ильяс, Делан дахьа ду-кх. ХӀун дийр ду, ма ца хаьа суна. Со сахар долуш ю со, астма йолуш ю со, са лоьцуш. ХӀинцара левый агӀо дӀалаьцна грыжанаш йолуш, и приступаш хуьлуш ю со. Иштта цомгуш меттахь и ву сан, и диъ бер ду сан. Даа амал ца хилла шуьга, дехар дора-кх ас шайн, даа амал. Вайн дехар кхетта хьуна, Ниси, Дала, Дала мукъалахь вайга далуш, накъосталла дийр ду со хӀунда. Ойла еш Ӏаш вара со, шуьгара и ахча, шу дийца цӀа хьадаьккхинарг вац. Цунна а хила ма мега иштта чохь нана, цомгуш нана, шу нах бехке бац аьлла гӀерта вообще. Нах шайн декхаран дуьхьа цӀа хьаэцна, цхьаъ ца эцна, ца болура. Ну, динарг-м яр ма вуй, хӀунда со кхунна хӀун дер ду? Вийр ма вац и, динарг яр ша вела хьаькхна. ЦӀа юхадерзо хьовса деза кхуьй. ЦӀа хӀунца юхадерза, 13 миллион ахча вовшех тоха деза, кхин дезий? И дан ца делча, цара хьама ца ло и догӀанаш, Ильяс. Оха жим-жим сага а вуй Ӏаш, шу цӀа чу сага а вуй Ӏаш, духкуш хӀума дац? Вац. Цара догӀанаш дӀаэцна, догӀа а тоьхна, лаьтташ ду-кх и тхан дакъа. Дакъий цӀай ду дуй, цӀено ду дуй? ХӀаъ, ду, хӀаъ. Ткъа машенаш а дӀайоьхкина элира, къа элира иза, машенаш дӀайоьхкина. ДӀайоьхкина уьш а, декхарна дӀадала дӀайоьхкина, керт, еса керт яра уллохь, иза а дӀайоьхкина бу. Халкъе ала деза, гӀалгӀашка, нохчашка, дикачу нахе кара бу дуй. ВаллахӀи, и хьан тӀе охьателлера тхуна, тхоьга баьхкинехь, тхоьга хьовсинехь, шайн аьтто болчу тхуна накъосталла динехь, тхуна цӀа дерза деара, и кӀантана тешнабехк хилла цӀа хьа а даьккхина биссина тхо. Вала а, висса а, сайн кертахь вала а, сайн кертахь Ӏа а лаьара аьлла, даса а, нанаса а аьлча, ца хаьа суна, дика-м хир дара и дам, просто щас по справедливости, если так подумать, цкъа, это жестоко, конечно, жестоко, я согласен, чӀогӀа жестоко ду аса да-нана чуьра ара а доккхуш, диъ бер чуьра ара а доккхуш, стагера цӀа хьадаккхар. Но, бакъдерг дийцича, ну, бац, къинхетам а, это разное щас, я не буду спрашивать, почему бац. Белахь дика дара иза. Сан накъосто элира, цхьа накъосто дийцира со, сайн накъосто иза. ГӀалгӀай махкара цхьа дехар хьадала деза цхьа саг вара шена, верта хьаьдда лелаш вара ша. Короче, иштта дехар хьадала дезаш вара шена, чӀогӀа харц Ӏаббаз вара иза. Дог даьцкъина, цунна тӀекхаьчча, айса хӀун дийр ду ца хууш дезаш вара со, до того реза, и оза вахана, тӀаьхьара а кер ца вохуш. Вахара ша бах цо цӀа, ГӀалгӀай махкара ду, аса кхуза, ну, Москвара накъосто дийцира. Ткъа цӀа вахча, ша церан наӀарна цхьа тиша цӀено ду бах цигахь лаьтташ. Цу тиша цӀено чохь Ӏаш цунна нана ю бах. Нана дӀа чу кхаьчча, короче, хьан пекъар нана ю бах, цу наниг, короче, хьан кӀант мичахь ву аьлча, короче, эццахь цхьа дӀа волавелла лела шу элира шега бах. Хьан ков тӀе яздина ду бах, продаётся дом аьлла. Уже, короче, шен хьан тӀевеача, бухахь, короче, кхе декхарш бац, кхе хьанна и декхар ву. Цара уже цӀа ша долу хӀума хьа а даьккхина, и нана чу Ӏаш йолуш ша, уже цунна цӀа духкуш хилла. Делахь, Ильяс, бах, цу ненан бӀаьрхьаьжча, короче, кхин цунна, хӀун яра иза, и судир ца хууш, 500 долларов ахча а дара, хьалха ду иза. 500 доллар, цу хенахь 15 туьма ахча дара, 2000 годы ду иза. 500 доллар ахча а делла, нани, са ма гатделахь аьлла, цунна дог хьаьстина, хьан везачохь бах цо. Ну, цунна и къинхетам хилар ду. ХӀаъ, ду. Ну, и нани всё равно, короче, вукхара аз къинхетам боцуш берш ма нисло, цунна дом уже нани чу Ӏаш йолчохь, продаётся дом, аьлла, кхечара духкуш ма дуй цунна цӀа. Иштта суьйцуш Ӏоттадо вай аьлла, гӀерта вайна. Ну, шу кӀант бахьане, шу кӀанто нахана ма дерриг дийш, 23 миллион делахь, 21 миллион делахь, даже 1 миллион бен дац, хьай, хӀунда соьгара ахча дӀа а эцна, дӀавода-кх, со тешам бен, суна тешнабехк хилча, сан чохь массанна дезал хила мега, нана хила мега, цомгуш хила мега, цо суна деш дерг, это очень больно. Очень большой ущерб он наносит, сан ахча дӀа а даьхна, со Ӏехийна хилча. ТӀаккха цунна дуьхьал дӀа а вена, ас цуьнгара цӀа хьадаккхарх со бехке вац, на самом деле. ХӀунда цунна нана елхам, со стороны суна къам хетар ду иза. ХӀунда цо муха елхий сан нана, ас цунна нана а елхий аьлла, иштта дагадогӀур ду-кх суна. Но иштта хӀумаш-м ца леладинехь, дика-м дара иза, дам. Ца оьшуш хӀума дара и тхуна, Ильяс, Дела да. Цкъа а юьртахь ца мегина, новкъарло йина, цхьа хӀума адамана вон хӀума дина, я вон хӀума хилахьара аьлла гӀерта. Новкъа хилла нах дацара тхо. ХӀинца муха даьлла, и ца хаьа-кх цхьанна агӀор цуьнгара. ЦӀе хӀун ю кӀанте? А? КӀанте хӀун ю? ИсмаӀил. ИсмаӀил. Иза шу тайпана милаш ду, хьо мила тайпана, милаш бу шу тайпана? Сан бен ю, хӀорш гендаргной бу, ши тайпа ду-кх сан. Хьо бено ю элира я? Элира. Гендаргной, да? Йо, жимчӀатагӀар, да? А. Шайн дай йиш йолчо суна гӀо дича ма мела хир бара. Дала Къуръан суна лама лаьа. Делан дуьхьа Далла гуш ду-кх суна чӀогӀа лаьара хьуна. Тховсехь сан аьтто балехь ду, дӀа а веана хьуна и саьргара, шу декхар дӀа а дара, церан и догӀанаш хьаэцна. Шу догӀанаш хьаэцна. И мел баккха. Шу шиний, хьан хӀусамда, шу берий, шу дог хьаста. Да, вис елар вай, эццул аьтто балар вайга, тховса шу догӀанаш хьаэцна. ХӀа, шу декхар дӀа, яра вопрос решить, шайн цӀа чу дӀа чу гӀо аьлла. Ну, хьажал хӀинца, шолгӀа делахь, даже цу декхаран дуьхьал цӀа хьадаьккхинарг вацара цо. Цо и декхар хьаэцча, шун цӀа хьаделча, вот как он может, что он с ним собирается, и хьаделча или да, как он может получить, какие гарантии, что он получит свои деньги обратно? Хорошо, дехарш дина, цуьнгара цӀа хьадалийтор вай. Цунца кӀантаг и дӀадала дац, и балхахь цо дехкина и 13 шарахь, 13 шарахь кхиар вац иза, и ахча дӀадала 13. 13 миллион ахча, кӀезиг ахча ма дац. 13 шарахь по 100 тысяч зарплата хилча дац. По 100 тысяч зарплата хила деза 13 шарахь ахча дӀадала. Это Валлахьи, вайга хьожуш нах ма хир буй, вай шуьга хьожур ду. Цхьаъ-шиъ эзар стаг хьожур ву, Дала мукъ лахь, цара а хӀун до хьовсур ду вай. Вай цхьа дакъа лоцур ду. Хьан номер карта, хьайн номер а алахь, вай связи муха вала веза. Чукхоьссина яра-кх сан, Ильяс. Ахь чукхоьссина хирги хӀунца, чукхоьссинарг аса отдельно вай кхуза эфире хьала аьлла, ахь хьайн номере, ахь кхуза эфире аьлла номере, бухахь указать йина номере, ши совпадать дезаш хила, хӀунда аьлча цӀена хилийта нахана гайта дац. Кху номере, кху номер тӀехь шаьш перевод яхьа, вот, йиситу аьлла номер яра ма ю аьлла ду, и кхана даг ца даийта. Телефон номер 8 928 788 21 53 ю-кх сан. Ещё раз, 8 928. 8 788 21 53. 788 21 53, правильно я понимаю? Так, вай хьан номер кхуза бухахь яздерг ю, хьоьца связи вала лууш шуна. Цу номер тӀехь карта дуй хьан привязан? ХӀаъ, ду, хӀаъ, оцу тӀехь привязана ду-кх сан карта. МилгӀа карта ду хьан цига привязан? Сбербанк ду-кх. Сбербанк карта ду хьан цу тӀе привязана на имя Есита? Сан цӀе ю-кх, хӀаъ. Есита, да? На имя Есита. Вежарий. Дела да, хӀо дуьнене дехар дора-кх ас сайна гӀо дар доьхуш. ХӀокху чохь шу гинера цхьа бутт бара со шуьга хьоьжуш йолу. Ала эхь хеташ. Оцу чу а яьлла шуьгара дехар дан ца луш. ХӀокху хене яьллера со, хӀинца арадевлча а ца дуьту тхо, яхча охьадилла бохуш. КхидӀа а амал ца хилла яьлла хьуна, Ильяс. Цхьана цхьаъ сох ма къарделаш. Атта а дац хӀокху кепара. Дуьненна а гойтуш дехар дийр дац атта. Хьо хьалха цхьанхьа балхахь иштта хиллий хьо, болх биний хьо цхьанхьа? И цхьа школехь тӀом балале, школехь иштта болх бина ю со, тӀом баьллачу хенахь, 2002 годехь лаза а йина, инвалидность йолуш ю со, второй группа. И школехь хӀун болх бина хьо? Эцу библиотека чохь иштта болх бина-кх ас, домашний шайша дополнительный иштта и бешаш болх бина яра со. Юха тӀом баьлча лаза а йина, чохь йисина, второй группа инвалидность ю сан. Оцу чохь волчун первой группа ю инвалидность. ХӀинца тӀом дӀабаьлча, цхьанна балха яхана а яц со, я и балур болуш яц. ХӀусамда болх бина цхьана Ӏедал балха? Первой группа инвалидность йолуш цӀахь ву, кхин ялх шо хир ду и цӀахь волу. Не, хьалха боху, цхьана Ӏедал балха болх бина вуй цхьана? Болх бина вара кхин. Муха? Бухгалтер болх бина вара кхин хьалха. Миза муьлха организация? Образование юй, Министерство образования. Цигахь а, оцу Минфинехь а бухгалтер болх бина ву кхин. ИсмаӀилан цхьа профессия юй, иза бухгалтер вац, ИсмаӀил? Иза бухгалтер болх беш вара. Иштта ахча хьадохьуш, дӀалуш, иштта болх бара-кх цуьнан беш берг. Нормально шен болх беш, хаза шен гӀуллакх деш, хьавогӀуш вара. Ну, хӀинца хӀокху хӀара ши-кхо шо ду тхо оцара хьийзош ду. Эцу хенахь цунна хӀун хилла хууш дац тхо, Ильяс. А хӀинца могӀане чу веаний иза, метта веаний иза, хӀинца могӀане адекват вуй иза? ХӀаъ, хӀинца-м нормально дӀалелаш ву. Суна. Роза хӀун ала гӀерташ ю, Розага хьожийта. Роза, хьо куьг хьалаайбина ма ю, Роза, хӀун ала гӀерташ ю, вистхила гӀерташ ю, йойша ма яц хьуна йиси, тума ала лаьа ма яц. Ас микрофон хьалатийна. Роза, хезий хьуна? Ладно. Роза. Дика ду, Дела, дика ду тӀаккха. Дика ду. Хьовсана хӀума дийр ду вай, да, хьовсана хӀума дийр ду вай. Дела, цӀахь а, вуьшта а, кхидерг а. Ну, вай бехкам, вай ма буй, да, Дела. Вай бехке веш стаг а вац токкха, правильно? Да. Беш цхьаьна цхьаъ вац. Сан кӀантана шен болх, хӀинццалц санна шен болх беш, и ӀадтӀийнехьара. ХӀинца хӀара сингаттам тхуна хир бацара. И ца динехь дика дара. Дин даьлла хилча, дӀадоьхуш хилча, дан амал дац тхан. Цхьанна агӀор балхахь, некъахь цхьа а вац тхо. Эцу тхойшинна пенси тӀехь Ӏаш ду-кх тхо. Делахь, йоша, 13 минот собирать дан. Делахь. Цхьацца баьхьа, короче, 13 эзар стаг ву скинуть дина, 13 минот собирать дан, шайн цӀа лургара шуна. Цхьа миллион ца хиллера-кх, Ильяс. Делан дуьхьа ца хиллера-кх, я хьарам хӀума а ма ца дезнера. Я цхьанна а хӀуманна тӀе ма ца кховдийтинера. Ну, хӀинца хилларг цхьанна а агӀор и хууш дац-кх тхуна. Кхета со а бохуш, 13 минот, во-первых, вай Сбербанк карта собирать йира. Нах сан дац. Назар дийш, шун Сбербанк карта вовшах кхетарг. Эца яа ма ле шун чу, цхьа яа ма ла тӀе, иза цхьа бераш, цхьа эца, медицина, цхьа цуман вовшах кхета мега шун цу Сбербанк тӀехь. Кхе иштта доккхий ахчанца цу Сбербанке цо могуьйтур ма дац, цо ша заблокировать дийр ма ду Сбербанк. 13 минот. Это так не решается, этот вопрос. Это надо как-то по-другому. Цхьаьнгге вала а ваьлла, цхьаьнгге хаза а хезна ду, иштта цхьа иштта хӀунда деза ду. Суна-м хаьа хьуна, и дуккха а дуй хаьа хьуна. Мел хилларг жимма гӀо хир дацара те аьлла йист хуьлуш яра хьуна со. Деллахь, со ма чӀогӀа лаьара суна. ГӀо хилийта, гӀо хир ду. Вот и боху, я так прикидываю, короче, дойна. ХӀун яра иза? Мел, муха, как такие вопросы решаются, ходишь, решаются, муха решить де дерг. Хьанна хезча, дам таронна йолчу нахана а даже, дуй, цара, единственное, дех-ненах къахетар, и ду-кх. Дех-ненах къахетар. Вот причина, почему люди должны помогать, потому что дех-ненах къахетар, берах къахетар, шен цӀах ваккхар, шен кертах ваккхар, дакъах ваккхар саг, жамхӀур ма дац иза. Кехвала Ӏе, нехан чу вахана Ӏе, хала ма дай. Тхаьш шиъ суна ган а ца гоьгӀна, и диъ бер го-кх суна, нехан цӀа дахийта бохуш, вай цӀа маца доьлху бохуш, аса бераш и дуьйцуш, царах дог Ӏийша сан. Дан амал дац-кх сан. КӀант ша. ХӀокхунийн кӀантана хӀинца хиъна-кх ша хӀун дина, нехан чуьра, шен чуьра ара а ваьлла, нехан чу вахча. ДӀавигина цкъа цхьа шо даьккхира ца боху ахь цо? Почти шо-м даьккхина цо дӀавигина. Делахь, цхьаъ доцуш ца вигина вон иза, дӀавигина, конечно, дӀавигина, шо даккхар пайда бой цо. Действительно, кӀезиг ахча ма дац цо дайинарг. Дац, суна хаьа иза-м доций, Дела даха, ас бехказа а ма ца воху хьуна. Дика ду, Дела, дика ду. Махке, халкъе, хьайн луъург вежаршка, гӀалгӀашка, нохчашка, хьайн эр ду-кх хьайн вистхила лаьа, вайга через нас дӀахазар ю хьо дукха нахана. Дала мукъалахь, иштта дог дика долчу нахана хазар ю хьо. Хьайн вистхила, тӀаккха цу тӀехь эфир дӀасоцу вай шуна цул тӀаьхьа. Ас на канал выложить йийр ю. Дуьне дехар дора-кх ас. Суна шайн дан амал долчо гӀо дахьара. Оцу деа бер къина орцах довлахьара шу суна. Кхин ала хӀума дац сан. Шуна деза хуьлу. Дала аьтто бойла шу, везан Дела. Делехь ду-кх ша дерриг. Роза, хьо вистхила лаьа шела, вистхила лаьа шела, хьан подключиться де ахь, оха йисийца эфир чекхйоккху, хьо цхьаъ вистхила лаьа шела кхуза эфирехь. Или да, леза. Хьажа, Ильяс, цӀийнда вара сан могуш воцуш. Просто суна ахча хӀумма а ца езара. Ахча а цхьа хӀума ца еза суна. Просто больница юй цу Москвара. Хьал почкаш, печень, ша йолу хӀума цомгуш ю цунна. Сабар делахь цхьа минота, Роза, сабар делахь цхьа минота. Тхо цхьа дуьйцуш Ӏаш ма дуй тхо тӀаккха, тхай йисийти гӀуллакхе доьлчул тӀаьхьа юха вай подключиться дийр ду хьуна, дика дуй? Йисийти, дӀаейта телефон, дика дуй? Йисийти, хьан буйш декъа лойла, Деле дехар ду-кх вай, Дала мукъалахь дуй? Хьан номера, хьан телефон номер, хьан карта вай кхуза видео бухахь указать йийр ю хьуна. Дика дуй? ТӀаккха хьоьца связи, дика нах связи болу бу, гӀалгӀай, нохчий, хьоьца связи болу, цара шайга агӀор дуй. Шадерг Делера хьан ду шуна, кӀанта, шадерг хӀума. Вай бахьанаш лелор ду, диканийн доӀа дехар ду, доӀа дийр ду, дикан сатуьйсур ду, динарг, шадерг, алхьамдулиллахӀ, Делера хьаэцур ду-кх вай. Дика ду тӀаккха, Ӏа дика йойла тӀаккха, йисийти, ахь дӀаяй, ас Розица вистхуьлу со. Ӏа дика йойла шу, Дала аьтто бойла шу. Микро, иза дӀаяй, ахь хьайка, видео. Роза, ахь хьо видео хьалате? С левой стороны видео аьлла хьуна яздина. Мича меттехь ду видео? Буха лаха камера аьлла ду хьуна с левой стороны, ахь юккъера кхо кнопка гуй хьуна, цхьаъ йоккха кнопка. Хьаллетта. А тӀе таӀийла цига? Включить. ХӀинца сабар делахь цхьа минута. ХӀинца хьаллеттий? Хьанийсий ахь камера, хӀинца хьанийсийча. Буьйса дика йойла. Дала везийла, шу а йойла буьйса дика. Хьажа, сан ваша, иштта цхьа цӀийнда вара сан могуш воцуш. Просто и больница милахчиг вига хиъчахьана, шуьгара и мийца дезара суна. Кийрахь хи а Ӏан цунна, почкаш а, печень шайга могуш воцуш, а окху Калмыкехь лоруш шайн дахам дац, шайн луучу дӀавига боху. Иза милах больница хуур дацара шуна, и вигича гулъе хир яра. А цу Калмыкерчара мича дӀавига направление цхьа къа хӀума а луш яц Москва больнице, милах больнице, е лазар, хӀу лазар, хӀу ду цигахь хӀу, цунна лечить дан езаш хӀу ю вообще, кийрахь хӀу хир хи Ӏайна боху яц цунна. Хьан связь дӀаяьлла хьуна, хьо цхьа жима связь йолчу сацаца, хьо гуш яц, хьо Калмыкехь хьо елехь, цӀийнда валехь Калмыкехь, шу больнице цхьана дахъярча, вайна хуур ма дац шуна, хӀу больнице вай лоруш ма дац. Аша тхо, например, Москва догӀуш дера или цхьана доьлхуш дера аьлла хьааьлча, ох, сайгара хьошалла дийр дара-кх шуна. Хьошалла, нахӀостал кхузахь дуй, дуьхьал даьхкина, дӀадигна, минох больнице, аш хьахаийча вай, и вашалла дийр ду-кх шуна, хезий хьуна? Хьан звук дӀаяьлла хьуна, звук хьалатий ахь, микрофон хьалатий ахь. Хезаш юй? ХӀинца хезаш ю хьуна. Юха алийта, Калмыкехь ду шу, дуй? Ду. ТӀаккха кхузара лоруш боху шайн, цигахь диках лоруш болчу вига боху, Москва вига боху. Или иначе шаьш диализ тӀе воккху боху. А цунна кийрахь хи ду аьӀна. Почкаш а, печень могуш яц боху. Просто суна больницигахь и мича принять вер вара те аьлла, болх беш цхьа а вайх вовзаш саг велахь, оха тхаьш дӀавигур вара и цига. Цигахь хуур дацара. Эфире, шуна эфире кхин оьшуш хӀума а ма дац эфире тӀаккха. Вай цхьа хӀума дайта тӀаккха, хӀун яра иза, WhatsApp группа хаьий хьуна вай, WhatsApp номер хаьий хьуна? Ца хаьа, ца хаьа. А хьо дой WhatsApp чу хьаяза а яй, цу чохь хьаязъярг ю хьоьга ас. WhatsApp сага а вуй хьуна юха? А суна ма ца хаьа WhatsApp-ий номер. Улле сага а вуй хьуна, ас дӀа ма олу хьоьга номер. А шен телефон тӀе дӀаязйо. Ваша кхин телефон юй хьан? Ю. ДӀаязъела. Хьан йийца вай? 8. 8 926. ХӀаъ. 956. ХӀаъ. 88. ХӀаъ. Кхин цхьа оцу 88. ХӀаъ, Ильяс аьлла дӀавазва визи? Ильяс аьлла дӀаязъе, телефон хьа ца етташ, вай къамел динчул тӀаьхьа WhatsApp тӀе хьаязъе сообщение. Кху дӀа вай ладугӀучаьрга а боху ас массаьрга а. Шаьш вежарий, йижарий, телефон ма етталаш, хьан телефон хьаеттар, не работает. Ас оцунна, WhatsApp тӀе хьаязъе, WhatsApp тӀе хьаязъе. Хьан тӀе хӀунда Роза ма ю хьан, Роза. Роза санна ситуация ерш буй, шаьш Москва богӀал, Питере богӀал, Владивостоке, Санкт-Петербург, неважно, какие города, вай группе чу хьаязъе, WhatsApp или Telegram тӀе, я Telegram хӀара ю. ХӀун яра, иштта вай цигахь встретить дан деза, цигахь улле дӀадига деза, хьовса деза, больнице вига веза, подсказать дан деза. Цхьа гергара стаг. Юха эр дацара. Ильяс, юха ала и номер, дӀаяйра сан хӀара хӀу тӀера, телефон тӀера. А вай ши къамел деш йолу телефон тӀе сохранять еш хир ма яц вай? Яц, кхечу номер тӀе сохранить еш яра со. ХӀара тӀе пӀелга 8 926. ХӀаъ. ХӀаъ. 956. 956. 88. 88. Дика ду. Дика ду. Шу Калмыкия дукха ю, Калмыкия долу? Ду, 72-го года. Или цигахь Ӏаш дара шу? Не, кхузахь Ӏаш ду тхо, 72-го года дийцахь кхузахь ду. 72-го года Калмыкия Ӏаш ду шу, дуй? ХӀаъ, ду. А цӀийнда мел хан ю, мас шу ду цӀийнда? Оцун 64 ду-кх. 64. Шу Калмыкия, цунна дан дарба дац, хӀунца Москва дӀавега, иштта кхузахь лур. Пузар луруш боху, шайн кхин дан хӀума дац, шайн меттиг елахь вига боху. Оха тхаьш дӀавигар вара, и милах больнице вига хиъча. Таро юй шуьгахь, дӀавига, кхиъга, некъан баха? Таро йолуш ю. Делан дуьхьа, таро йолуш ю. Просто милах больнице вига веза хаа дезара суна, и всё. Мегар вара. Ас иштта чу кхийса мегий цунна выпискаш? Хьуна чу кхийса мегий ас? Не, ахь суна чу кхийсарх, суна хуур дац хьуна. Со вай группе чохь яза а йина, тӀаьхьакхуьур ву хьуна, хьуна иштта ситуация Ӏоттаелча. ХӀун подсказать дан мегар дара, как тебе подсказать, цигахь хууш болу нах бу, и специалист бала, цу чохь, или кто там, кто так, в таком случае, кто в курсе, как это делается, как это работает. Цара хууш нах ас дага а довлу, тӀаккха вайшимма барт бийр бу. Барт бина, аха, кху больнице, цига тӀе ваха везахь, шу данныйш, шу диагноз, шу кехаташ, царна тӀе а дахьана, кхуза хьан тӀе вайта, кхидерг вайта аьлла, цу тӀе болх бан саг карор ву вайшинна. Ой, алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Аллах реза хуьлда. Да, и дӀачӀагӀделлачул тӀаьхьа, тӀаккха шу уже шайн новкъахь таро, билет хӀума а эца аьтто бу боху аша, алхьамдулиллах. Шаьш хьадогӀура шу хьадаьхкича, например, Москва хьадаьхкича, Москва. Вай шу встретить дина дӀа а дигина больнице, шу кехат, ша дан хӀума чекхдаллалц шун юкъахь хир ду-кх, Дала мукъалахь. Ой, Дела реза хуьлда хьуна. Хьажа, Ильяс, 8 926 500. 956. 956 88 88. 88. Дика ду, а сохранить йина хӀета хӀара номер. Дика ду, Роза, соьга хьаязъе ахь, хӀинца кху сохьта эфир ас чекхйоккху, кхин вистхуьлуш саг а вуй, волчо тера а вац, со кӀадвелла, массеран а буьйса декъала йойла. Дела реза хуьлда шу, массеран йойла буьйса декъала. Дала дикане гойтийла вай. Дела реза хуьлда. Схьа а ву вистхуьлуш, тера хӀума хьовсий вай. Со ваша ладугӀуш ву. Со ваша. Ильяс, хан ца йиъа аравала гӀерташ, оцу кӀантах хӀун хилар, жима кӀант вац дӀалаьцна, хӀун решение хилар цунах? Отложили. Суд отложили на 29-го. Хетта, Дела реза хуьлда, Дала аьтто бойла. Дела реза хуьлда. Массеран а буьйса декъала йойла, Ӏадика а йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Добавить той ас. Яра ас видео, хӀун яра иза, YouTube чу выложить йийр ю. Кхуза бухахь в описании будет телеграм-канал, вай кху телеграм-канал чохь я къамел деш ду, я хьошалла деш ду, я гергарло лелош ду, вайнехан вежарий, гӀалгӀай, нохчий вежарий, дика ву хилча, хӀума оьшуш, вай нахана гӀо деш, вай нахана подсказывать деш, вай нах встречать беш, бераш бела, цомгуш нах бела, боккхий нах бела, ша долу хӀуманна тӀехь иштта дикачу хӀуманна тӀехь вовшахкхетта площадка ю хӀара, вайнехан вежарий диканна вон телеграм чу. Ссылка будет в описании, в Ютубе, и плюс есть WhatsApp группа «Вайнахская единая семья», гӀалгӀай, нохчий вежарий бу кхой, семья ю кхой. Цу чу хьа добавиться де шайн луучунна 8 926 956 88 88. Не звоним ни в коем случае. Вообще не звоните. Дехар ду, просто напишите слово «добавить» и ваше имя. Или ваш вопрос. Если хотите какой-то вопрос узнать, задавайте вопросы, мы будем отвечать. Массеран а буьйса декъала йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.